Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu ning nyong Bang Koplak Bang Kotong dinasinan iki posisi ning Buritan rumah. Oke. Priwe kabare lur? Salam kompak, salam koplak sekang nyong Bang Koplak YouTuber desa. Kali ini Bang Koplak mau menunjukkan bagaimana caranya mengatasi ayam kesayangan Bang Koplak ya, atau ayam kesayangan Anda itu bila mengalami gejala ngantuk dan ngorok aja panik, tetap berusaha, insya Allah ada obatnya. Oke, kali ini Bang Koplak mau menunjukkan bagaimana caranya mengobati ayam ngorok dan ayam ngantuk. Oke, selamat menontonnya. Aja kelalen di like, di komen, di share, di subscribe. Bang Koplak pancen mantul. Langkah pertama, kita siapkan dulu air hangat ya, air hangat segayung lah ya kira-kira. Terus bulu ayam dan busa itu buat bersihin. Itu langkah pertama. Langkah kedua, ini herbalnya kita siapkan satu buah cabai merah. Ini fungsinya untuk melawan toksin-toksin jahat ya, apa bakteri-bakteri jahat, bukan toksin. Biasa Koplak, bakteri jahat yang ada di usus ayam ini. Terus ada kencur ya, ada bawang putih, ada bawang merah, ada apa kira-kira kunir, terus ada jahe, iya ada jahe, terus daun pepaya atau daun kates atau daun gandul. Oke, tidak lupa lagi ini daun bolet ya, daun bolet wulung ini bagus untuk pencernaan, ini untuk melancarkan BAB. Oke, biar ntar diulas pakai ini herbal ini, ntar bakteri-bakterinya keluar dengan BAB, dibantu dengan ini lancar. Ini untuk menambah nafsu makan, ini gondong gandul. Lah untuk mengobati batuknya kita pakai ini nih, batuk ngantuk, ini buat mengobati ngantuk 2 kapsul ya. Kalau parah itu ngantuknya parah 2 kapsul. Lah ini untuk ngoroknya pakai ini. Biasanya ayam itu sekali ngantuk ya plus ngorok, itu biasanya ayam kesayangan Anda atau ayam kesayangan kita ini, ayam khususnya ayam Bangkok ya, ayam pokoknya ayam senengan. Nah, oke lur, kita coba praktekan. Oke lur, nih caranya begini ya, pegang begini, kempit. Nah, kempit begini biar enggak berontak-berontak. Ini ayam giras ya masalahnya. Nah, kita mulai korok, pegang, terus tuh kan, diem, pegang, pangain, korok, tuh kan lendirnya tuh. Ini yang menyebabkan bersarangnya bakteri ini, bakteri ini yang ngantuk dan ngorok tuh. Nah, kita buang, jangan buang sembarangan, dikumpulin. Nanti kalau sembarangan nular. Oke, ini sampai bersih, lakuin berapa kali sampai bersih lendirnya, baru diobati. Setelah dikorok, kita masukkan pertama cabai. Terus kencur. Jangan ragu-ragu, dulepkan saja, dulep pang namanya. Domak tinting dulep.
meneng bae kokon mari ya. Terus godhong gandul ya, godhong gandul les iki ge sampai mandaran kene pangakna maning dulepna dulep. Nah gue carane. Terus godhong bolet ya. Oh pangakna dulep. Terus kia apa jenenge bawang putih pangakna dulep. Mantep. Kenapa kita kasih asupan godhong gandul, godhong daun apa ke godhong daun godhong bolet ini? Karena orang ayam ngantuk itu biasanya orang gelem madang ya, mulane ki nggona hitung-hitung orang gelem notol ya di susup namanya kayak gini. Nah kayak gue jadi tetap sehat apa tetap bertahan di saat ngantuknya, tetap anak panganane nang jero peteng. Oke lur, ini sampai habis ini bila perlu sampai habis. Kalau telie orang anak telie ini baru kasih obat ngantuknya. Ini obat ngantuknya. Ini dikarenakan ini ayam ngantuknya parah, kita kasih 2 kapsul ya, pagi dan sore hari. Oke. Klung. Domak ting ting. Klung. Iya, lah yang terakhir ini untuk ngoroknya. Iya, kita cangarkan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup men kon dileg karo itu Oke, seperti itu lur. Selamat mencoba, selamat ya angger dua ayam ngantuk ya, ayam khususnya ayam kontes ya kontes mbok kontes kluruk, mbok kontes wulu, mbok kontes apa bae ngono lah. Pokoknya ayam kesenangan gue angger meriang aja panik, karena dewek juga bisa dari dokter ya. Oke. Latihan dari dokter. Oke, wingi matane sutur kabeh ya. Oke, alhamdulillah wis mandan mari ya, wis mandan mari proses diobati. Aja khawatir nek ayam kesenengane sampean ngantuk ngoroknya aja garo disembelih. Percuma disembelih nana ya mau nulari balunge gue mendingan diobati. Oke lur, cukup semono bae, selamat mencoba. Oke, salam kompak, salam koplak sekarang nyong bang koplak youtuber deso aja kelalen ya, di subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah